Txiv neej 50 feem pua yog cov uas nws muaj poj niam me nyuam nyob tom vaj tom tsev, tiam sis nws tau ncaim tuaj deb, es luag muaj txoj kev nco xav nrog ib tug poj niam twg pw, los luag tsuas yog lam pw los laug caij nyoog xwb, lossis tham yus kom tag lub sij hawm dhau mus. 50 feem pua ntawd nws tsis muaj lub siab xav hais tias tham koj lawm ces yuav muab txhua yam tso tag nrho rau koj. Tiam sis tsoom poj niam mas txawm yog cov uas twb muaj txij muaj nkawm lawm los 90 feem pua yog cov uas nws nyiam es nws txaus siab tham hais lus lawm ces nws yeej xav lawm hais tias yuav muab lub siab txoj sia txhua yam tso tag nrho rau tus txiv neej ntawd. Vim nws muaj txoj kev xav hais tias yog luag tsis nyiam yus, ntshe luag yuav tsis thab yus, yog luag tsis hlub yus tiag, tej zaum luag yuav tsis nrog yus pw. Tab sis nws yuav tsis xav txog hais tias ntshe luag muaj lub siab dag yus xwb. Ib tug txiv neej lawv muaj cuab muaj yig zoo lawm mas luag tsuas xav nrog koj tham los ua si xwb. Tiam sis ib tug poj niam mas nkag siab hais tias luag nyiam yus lawm. Ib tug txiv neej uas zoo li ntawd mas luag tab tom dag yus, tiam sis ib tug poj niam uas zoo li ntawd mas tab tom tsis nkag siab. Txiv neej 50 feem pua mas yeej nov qab tsis tau yus tus poj niam tom tsev, tiam sis poj niam nov qab tsis tau tus txiv sab hauv mas tsuas tshuav 10 feem pua xwb. Vim li cas ib tug txiv neej dag tau koj, tiam sis koj ho nyob tsis tau hauv nws lub ntsiab muag? Vim nws paub hais tias koj yog ib tug neeg muaj txij muaj nkawm, qhov uas koj tshiab tshaj luag tus poj niam tom tsev, ua cas luag ho yeem tso koj es rov qab mus hlub tus qub? Qhov ntawd vim hais tias luag tus niam tsev qub tsis tau hla luag lub xub ntiag mus noj sab nraud, tiam sis qhov luag hlub tsis tau koj vim hais tias koj hla koj tus txiv lub xub ntiag nyiag los nrog luag pw. Ib tug txiv neej zoo li no, lub siab phem yog dag poj niam tuaj ntxias koj. Tiam sis ib tug poj niam uas mus tham luag ib tug txiv li no lossis raug luag lwm tus txiv ntxias mas twb yog vim nws lub hlwb tsis ntse thiaj tsis ceev faj txog qhov ntawd. Mam sib ntsib dua lus ceeb toom nyob rau tom ntej no.